Mayap a abak pu kekayu. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ngeni pung makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reyna Daquiao, Bless Constantine and Chris Apimor, Richard Paolo Gia and Ricardo Giao, Yoli Aislinn Jeffrey, Joshua Tayag, Jane Giao, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucot, Marilu Abunda, Waylee Midel, Winston, Jenny, Jenna, Ashley, Macy, L. Sunrise, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April Jane Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Ronald Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Asmin and Bong Minebes, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Daag family, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Parico Gosioco and family, Parico Evangelista and family, Parico Ocampo and family, Parico Dugot and family, Huang family, Jesus and Lourdes Ocampo, Arnulfo Briones, Gil and Malu de los Santos, De los Santos sister, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil, Kevin and Martha Cielo de los Santos, Gil Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Juanita David and family, Joseph Magtoto. Para king birthday nang Emilia Tanoan, para king wedding anniversary, Jeffrey and Girlie Franco, safe travel, Ray Nico David and family. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Arlene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeniel Bundalian, Franz Aldrin, and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Gigi Como, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Julie and Irene Remedios Venus, Risalia Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel Gilas, Francel Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, Kyle, Rodel, and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane, Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Teresa Alfonso, Jeffrey Esoro, Diane De Leon, Mark Ener and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatos, Eliza Rose Kayanan, Chena Malyari, Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Ines Gosum, Nora Gueco, Terry Davis, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo Lasco, Yolanda Malasigue, Sugar Gillet, Anding Coronel, Racy Banag, Ines Gosum, Norma Gueco, Check Manlutak, Jaime Morales, Calvin Cortez, Gil Athena Dorothy Tanawan. Para king kapayapan kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn, Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Amang Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Oseboy, Between, Pedro, Lander, Orense, Elena, Julian, Roque, Lydia, Paule, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tinmong, Oscar, Alistar, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Ulica, Roberto, Roberto Pangan Junior, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel, Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Herminia, Abante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Shermaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Jesus Soriano, Jose Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Jensen, Lorenza, Roberto, Juan, Julieta, Job, Karel, Joan, Clean, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdungan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Miguel, Maria, Amang Damaso, Inco, Juliana, Corazon, Alan Songco, Tomas, Corazon, David, Marcelano, Angelica, Antonio, Rebecca Cuevas, Nicolas, Iluminada Guanlao, and Jose Lumanog, Federico, Zenaida, Noel, Roland Dizon, Gina Samson, Aida, Narciso, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior and Senior, Juanita, Dominga, Dolores, Jesus, Mariana, Mariano, Paula, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Paula, Justin, Ernie, Jimmy, Ernesto, Angelita Kayanan, Rice Maurial, Genaro David, Cesar Culala, Honorio Garcia, Arsenia Garcia. At karing maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I John Kenneth Mendoza ning San Miguel, kasal ya kang Kisney Liangco ning San Miguel, keng January 12, 2024, ing kasal da keti Betis. I Aisley S. Nisa ning Floridablanca, kasal ya kang Princess M. David ning San Juan Nepo, keng February 9, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Rey Antonio C. Manlutak ning San Juan Nepo, Betis, kasal ya kang Gaina Pilaksamana ning San Nicolas, keng February 3, 2024, ing kasal da keti Betis. I Erwin C. Capati ning San Juan Nepo, kasal ya kang Precious Anne Marie Agustin ning San Agustin, kasal ya keng February 10, 2024, keti Betis ing kasal da. I Paulo Bermudo ning Angeles City, kasal ya kang Giselle May Roque ning San Juan Nepo, Betis, kasal ya keng February 24, keti Betis ing kasal. Nung atin ko pung balung kasangkanan ban e matuloy deting kasal, pakisabi namu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Kaluguran kung kapatad, matula taya pung pagmasusyan ngeni ing solemnidad na ning pamipahayag na ning Ginu. Ing pamipahayag na ning Dios king sarili na kapamilatan da ring atlung mangabiasa. Anung nukarin papakilala na ning Ginung Jesus ing kayang kadiosan king mabilug a yatu. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, king makuit a pinandit ning katahimikan, sisyan tala ring kekatamung kasalanan, manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Anak ning Dios, a mibait king Nuan a Virgen Maria, gewa mu kaming kapatad mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Anak ning tau, a makakilala ampon makaintindi king kainan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Anak nang pangane ning Ibpa, a ginawa kekaming metung mung pamilya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning metung a batuin, pepakilala me king aldo iti karing sablang bansa ing bugtung a Anak mu. Ikaming makakilala ngeni keka, king kapamilatan na ning kasalpantayanan. Misan a aldo, akua ra ka sanang tangalan arap-arapan, kambe ding sabla mung kamalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la, uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut, at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen mititipun la, ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita ra ding tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Ikanta taya pu. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote na ning yatu. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya. Aleluya. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya. Aleluya. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya. Aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya. Aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryu karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot, ngeni bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio. King kanuanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang keketi ba mi yang samban. Alleluia, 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait i Jesus karin Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan, at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing kayang batuin, at dinatang ke keti ba mi yang samban." Kabud abalita nang Herodes ing makanyan, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Betlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Betlehem king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang bale ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen ning Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na tabalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat, pepalakwan na lang papunta Betlehem, kambe na niting panabilin, "Munta kayu at panintunan ye ing miyamas-amas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin na ning ari, meko na la. Kabang dalan linto ya ing batuin, ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiuna ne naman karela, angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilian na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin, at kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na, siniklaud la arapan at simban de. Kaybat, biklat da la ring lamak a darala ra, at inampangan deng regalung gintu, insensu, ampon mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes, inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Merry Christmas pu. Paki-greet yu pung Merry Christmas deng kasiping yu, ne pu? Bayu pu mag-umpisa ing kekatamung homilya, dua mu pung bage. Mumuna, e pa pu yari ing Pasku. Malungkut ko ata e pa yari. Detang tinakas, mana aguinaldo kareng kekayung inaanak, malyari da ko pa singilan, ne pu? Ing Pasku pu, agpang king opisyal a kalendaryu na ning kekatamung Santa Iglesia, kekatamung banal a kapulungan, mayayari ya pu king kapiesta na ning pangabinyag na ning Ginu. Yapin pu itang kaybat na ning Epipania, kaybat na pu nini, makatagun ya pu kaniting aldo ing piesta na ning pangabinyag na ning Ginu bukas, Lunis, ne pu? Inya pin nung apansin yu pu, kaybat na pu ning piesta na ning pangabinyag na ning Ginu, magpalit ta na pung kule, magbalik ta na pung pasibayu king karaniwan a panaun, kule berdi. Inya pin pu, o yan ing opisyal a kapupusan na ning Pasko. O ning itamu pung Pilipinu, e tamu pu payawat, ne pu? Buri tamu, Pasku mung Pasku. Inya pin itamu pung Pilipinu, atin tamu pung kapaintulutan na balamu e-extend taya pu ing panaun na ning Pasku, angga na pu potang third Sunday of January, ing piyesta na ning Santo Niño. Inya pin pu balamu, e-extend taya pu ing panaun na ning Pasku. O yan pu ing mumunang katikismu a buri ku pung lakwan kekayu. E payari ing Pasku. E payari. Inya pin pu malyari tamu pa pung i-greet ing metung at metung king masayang Pasku. Kadua na pu nita, potang manakit kayu pung Belen, itamu pu kasi gewa taya pung fruit salad ing Belen tamu, ne? Fruit salad, samut-samut ya, ne pu? Pota pung ing Belen yu, atyu ya natural, i San Jose, i Maria, ampo ing anak, ing Ginung Jesucristo, potang atyu la pu ding pastul, atyu ya pu ing anghel, atyu la pu reng tupa, yapin pu ing version nang San Lucas. Pero nung ing kekang Belen, atyu la ring atlung mangabiasa, o ring ausan tamu pung atlung ari, apin pu ing version nang San Mateo. Ngeni, nung atyu ya pu ding atlung ari, atyu la pu reng pastul, atyu la pu reng anghel, pisamut ta la ren. Ne pu? Pisamut yang version nang San Mateo, ampong pisamut yang version nang San Lucas. At e yu pu pantunan itang version nang San Marcos at version nang San Juan, uling ala la pu talagang Belen story. Malinaw ya pu? Inya pin pu, ala pung problema karin nung gewa yu pung fruit salad, ne pu? Nung gewa yu pung pisamut-samut. Ing importante, balu tamu nung makananu ya itsura ing Belen, a nung nukarin mibait ya ing Anak na ning Dios. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya pu ing pamipahayag na ning Ginu. Ing pamibulalag na ning Ginu king sarili na anting Dios, karing mangabiasa a menibatan king aslagan. At papasyag na pu ning mayap a balita kekatamu ngan, na ing Apung Ginu anyang mibait ya, e ya mu pu para king balen da ring Judio. Nune dinatang ya para king mabilug a yatu. Inya pu, nanu ing kutang kekatamu? Kaybat na pu ning 12 aldo, kaybat na ning Kapaskuan, mekad kailangan tamung mangutang. Nanung milyari king Pasku ku? Nanung milyari king Pasku? Neng kai pu kasi, siguru pu, ikayu pu keni, anyang Pasku, memamag-attend kayu pung Christmas party. Ne? Memamag-exchange gift kayu. O kaya mig-reunion kayu. Minta kayu karing bale da ring kekayung kamag-anak. Pero pansinan yu pu, nukarin ya pu tungkul ing Pasku? Nukarin ya tungkul ing pamagbisita tamu king metung at metung? Nukarin ya pu tungkul ing pamamie tamung aginaldo at regalu? Nukarin ya tungkul? Potang mikit kayu king reunion, nanung mumuna yung apapansin? Ay, metaba ka. E makanyan? Ay, makanyan ya itsura. Metua ya yata. At metung pu karing kabubusit da pu ring ding metua, ne pu, reta pung mga 30, 40 years old. Itang potang datang la ring kamag-anak, kaybat ing mumuna dang kutang, "Ha? E ka pa meksawa? Ay, tumua kang dalaga kanyan." Makabusit pu ita, ne? Yearly na mu yang kukutang da keka nung e ka pa meksawa. Ay, ala ka pang anak. Makanyan pu ing sentru na ning Pasku. Makanyan ing malilyari king Pasku. Tungkul ya ketang anda. Tungkul ya king aginaldo. Tungkul ya king nanu. Nung nanu man. Ne pu? Nya sabi ku pin pu kekayu, e wari, itang kukwentu ku pu kekayu, nya pung atyu ku pa pu king Angeles, pota pung kayari na ning misang abak neng Pasku, sarami ne pu ing pasbul na ning pisamban. Akit mu la kanita retang anak a magparking-parking, ne pu, uling lulub la pu ding saken, magpark la, at manyad la pung aginaldo reta pung mangalating anak a ma-parking boys pu karin. At pota pung pagtua na, sarami ne pu ing pasbul, ala nang misa, at mitipun-tipun la pu king arap na ning pasbul. Ing pane ku pung gagawan kanita, kayari na, puntalan ku la pu, mamilang la pu karetang pera da. Ing kutang ku mu pu, "O, kumusta ing Pasku?" Ay, Among, matumal. Matumal. O, ayan ing Pasku karela. Kaya nakanda pa pu ing Pasku, negosyu ya. Ne? Aintindian ku pu, nung anak ka pang malati. Pero, bakit pagmasusyan taya ing Pasku banwa-banwa? Pagmasusyan tayang ulit-ulit ing Pasku banwa-banwa, sana lalalam tamu panlalawe. Sana lalalam ing kekang pamanintindi nung nanu ya ing kabaldugan na ning Pasku. At ing kabaldugan na ning Pasku, ala yu pu king eksternal. Nya pin pu, ngaku pin pu kekayu, inya pung panaun na ning Pasku, dakal migpa-rebond, dakal migpakuleng buak. Pero tandanan yu pu, agyang nanu pung gawan yu, potang migpaumpisa na kong migpa-rebond itang December, king January kulut deng pasibayu yan. Agyang pang migpakule ka ot migpa-blondie, uling buri meng takpan ing maputi mung buak ing December, karas na ning January, February, lawen yu. O, lawen yu ring kasiping yu, maputi na buak. Ya pin ita ing Pasko? Gastus ya mu? Obligasyun ya mu? King ebanghelyo pu dimdam tamu, nung makananung dening atlung mangabiasa, e no man pu talaga ari. E nya pun pu ausan taya pung three kings ing aldo iti, uling babasan de iting ebanghelyo in relation kening dalit a pakibat. Nung damdaman ye pu ing dalit a pakibat, atin ya pung sasabian na rening ari manampang lang regalu. Pero ala ya pung sasabian na dening ari kening Salmo ngeni, ila detang mangabiasa a minampang regalu. E la pu, ala ya pung sasabian i San Mateo na ari la pu reni. Ing sasabian na pu, mangabiasa la. Inya pin pu ausan da lang wise men. A menibatan la pu king aslagan at babasan da pu kanita ing pangimut da ring planeta ampo ing bituin. Pero nung pansinan yu pu, uling mainggit ya pu i Aring Herodes, sinabi na karela, "Oy, nukarin ye panintunan ing anak?" Uling matitreten ya pu ing kayang upaya, uling ining anak a ini yang maging ari na ning Judio. Inya sinabi na, "O, potang ikit ye, agad yu sabian kaku. Ban kanita aku man, samban ke." Pero e ya pu makanyan ing kayang intensyon. Pate ne. Ban kanita alang magmana king kayang trono. Inya pin pu makanyan tayang pagmasusyan ing Santos Inocentes. Uling pemate no ngan Haring Herodes ding anak, ban kanita makasiguradu yang mete ya itang anak ing Ginung Jesucristo. Pero pansinan yu pu rening mangabiasa. Anya pung ikit da ning Ginu, inampang da la ring karelang regalu, simban de, at anyang muli na la, ngana ning ebanghelyo, menaliwa lang dalan. I San Mateo pu, ing sasabian nang pamanaliwang dalan, e ya mu pu itang literal a menaliwa lang dalan. Nune ing sasabian nang San Mateo, inyang akatabnu de ing Pasku king Ginu, menaliwa lang dalan pamibie-bie. Menaliwa lang dalan king bie da. Kaluguran kung kapatad, nanung menaliwa keka ngening Pasku? Aliwa ing buak mu. Aliwa ing itsura mu. Aliwa itang menaliwa ku, Among, dati atlu la ring bilbil ku, ngeni apat na la. E ku mekapag-diet. Aliwa yan. Sana kabang akakatabnu taya ing Dios, banwa-banwa balang Pasku, manaliwa tamung dalan pamibie-bie. Sana nung atin kang kaimutan, maging kang lalung maganaka. Nung ating inanakit king pusu mu, sana banwa-banwa mababawas, mabibiasa kang mamatawad. Nung atin kang inanakit karing pengari mu, karing kapatad mu, karing kamag-anak mu, sana manaliwa kang dalan pamibie-bie. Nung atin kang kapritsu, materialistic ka, sasaluan mu itang e mu dapat saluan, na e mu naman kailangan. Sana balang akakatabnu me ing Apung Ginu, kalupa da rening mangabiasa, manaliwa ka pamibie-bie. Kasi pu, kaluguran kung kapatad, nung banwa-banwa, pagmasusyan mi ing Pasku, akakatabnu me ing amanung mikatawan tau, ing Dios a tinipa kekatamu, at kaybat alang mibabayu king pamibie-bie mu, e ka manaliwa dalan bie, e ka mag-celebrate Pasku. Mag-celebrate ka mung party. Ing tune, akakatabnu ne ing Dios king Pasku, yapin itang mibabayu pamibie-bie. Ing tune magmasusi king Pasku, yapin itang manaliwa dalan. Nya maragul a kutang pu kekatamu ngeni, nanung mibayu keka? Nanung mibayu king pilubluban mu? Nanung mibayu king pusu mu? Nanung bage ing menaliwa dalan king bie mu? Nung alang mibayu king marok mung panugali, e ka talaga migpasku, migparty ka mu. Ing tune mekatabnu king Dios, kalupa da ring mangabiasa, manaliwa lang dalan. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting aldo, sinlag ya ing sala na nang Kristo king mabilug a yatu, at akatabnu de ding mangabiasa. Manalangin tamu kaniting banal a misa, ban kanita itamu man manaliwa tamu dalan pamibie-bie, papunta king kayapan na ning Anak na ning Dios. At nga tamung manalangin, bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia, matula nong tanggapan, kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura. Manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding tawan ning Dios, damdaman do ring kalulu, king karelang paminagapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu, karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu, karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makumberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu, karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mu ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatamung pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Sunlag ya sa kekaming sala nang Kristo, o Ibpa, kapamilatan na, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, lingusan mu lang mipnung lugud ding ain a yampang na keka ning banal a kapulungan mu. E gintu, insensu ampon mira ing miyampang ngeni, nune ing Ari, Dios ampon Talapagligtas, a lerawan da ring mesabing lamak, ya ngening yayampang mi at tatanggapan antimong pagkabie mi, ing Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, Dios a mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryo, paniwalan mi king pepakilala na ing mayakit nang kadiosan, at ngeni kang Kristo ing sulu da ring sablang bansa, pepahayag mu karing sablang tau ing misteryo ning pangakabus mi. Uling inyang pepakit ya ing bugtung a Anak mu, king aske ning pangatau mi, binalik na kami king sadya ming banal a kabilian, king kapamilatan ning sala ning alang anggang kadiosan na. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ampong pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag na ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, pagmasusyan mi ing pamipahayag ning bugtung a Anak mu, layun magsaya king regalu na ning kaligtasan ampon kapayapan para karing sablang bansa. Inya ngening manalangin kaming mapakumbaba, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligaya nang pangasubling mebie at ing pamaitas na banua, at lain makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan a birian mu kaming misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami pu sanang metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamananding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti pu sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang obispu, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman yu pu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad mi pung meangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memun na keti king yatu. Malugud yu la pu sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nu kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa a mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni, mikakapatad tangan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing mipapasyag kekatamu king kayang kadiosan kaniting aldo. Ya ing Kordero ning Dios, ating anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Betlehem, Jesus mipait ya, king lalabangan da ring Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mantabe sana kekami king sablang penandit at nu pa man karin ing sala mu, ban deting banal a misteryo birian mung gampanan mi, akilala mi la king lalung masalang pamisip, at tanggapan parati ing matampang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Mayap a yawak pu. King daratang a January 17, 2024, ing Betis Fiesta Committee gampanan ne ing metung a job fair king parokya tamu. To be posted la pu ning kumpanya na makiabe kaniting job fair. At king daratang a January 21, 2024 naman, maganap ing metung a fun run a sidya na mu naman pu ning BFC 2023. Karing bisang makiabe, makipag-ugnayan tamu pu karing BFC 2023. Dakal pung salamat. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ding tune makatagpu king Ginu king Kapaskuan, ya pin detang manaliwa dalan pamibie-bie. E baling ditak-ditak, e baling tunggal-tunggal, pero sana susulung tamu pangatau. Kalupa da ring mangabiasa king ebanghelyu, e la mu mibayu at menaliwang dalan, migbayu la pamibie-bie. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia, miyampang ne, ume tana ngeni, kambe ning Ginu, manaliwang dalan. Salamat king Dios. Salamat po. Abangan niyo yung paglaban.